Batuk Anda lebih dari 2 minggu? Awas TBC! Yuk segera periksakan diri ke puskesmas terdekat. Jangan lupa untuk selalu menggunakan masker ya. Berikut tata cara memeriksakan diri di puskesmas. Lakukan pendaftaran diri dan pembayaran di kasir. Setelah itu akan dilakukan pemeriksaan awal yang dibantu oleh perawat. Lalu, pasien dapat menuju Poli TB untuk melakukan konsultasi bersama dokter. Pasien akan diberikan informasi mengenai gejala, indikasi pemeriksaan, hingga pengobatan TB. Pasien dapat bertanya serta berkonsultasi dengan dokter lebih lanjut. Lalu, dokter akan memberikan tabung dahak serta menjelaskan pentingnya dan tujuan dari pemeriksaan TCM untuk menegakkan diagnosis TBC. Pasien pun dapat menuju bilik batuk dahak. Pasien terlebih dahulu membaca tata cara mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan TCM. Tata cara mengeluarkan dahak, pasien menarik nafas dalam lalu batuk untuk mengeluarkan dahak dan menampungnya di tabung dahak. Kembali gunakan masker dan bawa tabung dahak kembali ke Poli TB. Serahkan tabung dahak kembali ke dokter dan hasilnya akan keluar dalam waktu 1 minggu. Pemeriksaannya pun selesai, mudah kan? Jangan lupa cuci tangan terlebih dahulu sebelum meninggalkan puskesmas untuk mencegah penyebaran. Jadi tunggu apa lagi? Yuk periksa!